Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumdamakpu taramnokchari ngasi muglobirasi Tingkhanggi Leirang 35 suba tangka laizagi wadu tabada leiriba mayamdu ingangakni yengnei anjudu laizabu themlae taning ko laiza oiroidabu wanganganu yumpan base phaginati Ningthouja laizabu khangta thadoglaga saurapna hairae karinu ije nangna haridubo nang yumda lakanu ije Itayna aduk luna tawridudi itaygi manakta nungaina layo mana ibu luna tawrasu mi phattudugi mayumda ai lainingde ai mikup ama phaba lainingdi ai mabu nungsiba ngamde ai yumdoina laage lairaba yumduda nakhoiga pulap leminaba pame iche adumna haigano itayna khoibu kanbirakpani itaybu lana kanbiganu iche Ningthoigi wadu tabada laijasu kaplambadu chapleplaga kaino Ningthoi ngasi sayon baga nangana hariba mayam sibo karino ai gyanam ta tadre mi pattaduna nakhoida moithem tawbirabra Ningthoi su machegi nakanduda tapna famtharaga khonjal da tablapna iche na thinbiranu hai haibaduda baba su saubadagi luhongbada aikhoi chatpadi lairadana mi amata haidokte phana sauninglasu ai ichegi luhongbadudi lakningmani adubu lakpa phangkidre laija su tablap khamlai Lohongba numito aigina haiduna kanasu udabaduda ai kyam kapi khangbra Ningthoi ai kanasu leitabagumna ithanta tarak iche adui numito abungoi khoinisu yam kape je lohongba nungan numito sayon bai khoi ani school halakpada imaga babaga yumda leramdi school dress hongdoklaga chakhumda chara wanaba sayon bai khoini phamthai masti hairaga hokhiba thodok khara ningsinglai sayon bana Jemcha, aikhoi che chawbido yumda mukhan la aroidra Ningthoi su chak huke tawrambadu sayon bagi wahangduda hukpa ngamde mamitta mapi ira cheleduna saurapna hairai Nupado nangna kawraga pithoki banatro la aro suklak la aro mi mayum pankhre Sayon basu chak tu chadabi nungai tana khumlai As aisu loyum mana phaki gadrana pithoki bani kaino adubu talam jingbodo nungni nungai ti Nungai tina kaidawni aikhoi chidi luhongkhradubo nang yam phattaba ngangni nangbudi pap suiduna pudorebanida haipa sabada ichedo aikhoi amata udabadu nungairamloi baba na yadrabanina aikhoi su luhongba amata chatre pumnamakse imana thokanba ngaktani ichedu yumsida leibada nungaima machet ama phawa phangkidrabani nupaduna luna tawbigadrane iche nang nungaina leibu oyuko Jemcha asingba aikhoi mase yam phatteko Aikhoi che chawbibu thin tawi nahangi babana phubado aidi nusidaduna khamdabani tuminna leibani Ningthoi du nungai tana hairai aikhoi mana pharamladi ichena ngasi laibak thirise thiramloi adubu Jemcha aikhoi che chawbi chen manupada paisa di fajana paiba male aina noma thengnabada magi gari da khufajamni paisa paiba haidi mantri machani kaino mana paisa pairasu makok chai haibani ichena masana yai hairido yumda lakpa kibagini Masana kaisuya ninglamla makok chakpa nupaduna ichedo karamna thambiribano Kana lei hai thaba sanahal Mapanda kaurakliba khonjel du tabada wari sanaramba machin manaudu chapleplaga ngakni yengnei kauriba khonjel dusu akiba fawi Abungo nang chak saba horamo mapanda mi lakpa mali emta thogige Asi hairaga Ningthoi mapanda chenthorei loyumbaga sana hanbigadu nupa kharaga sumangda leplaga leirambaduda Ningthoi ingangai loyumbagi sakhamdusu yamna sawba mali adu ubada Ningthoi kibasu phawi Daloyumba kari thabaki loyumbana khumlaktringai sana hanbidu makhwangdaga metladana yam sawna hairai Noi tangera laibani namadi kadai chakre kauthoro yumsida leibi yararoi hojik mangne yumse thatolaga chakkadabani Sana hanbigi shawduda Ningthoi kina khumlai Khoina school halakpada imaga babaga dileramdi yenine Sumangda khon kanabaduda sayon basu chenthorei loyumbada khonjal hawna laurai Moina lotpana kanaroi aina ngarang fajana hairambadu thawa sadrabanina nangak samdo pairaga illaga tanba taridana Paisa nungshagi wari du Ningthoi khangdabanina loyumbagi wadu tabada khangsaw sawgalai sauningbagi khonjal su nikli hairai Nupi phangaudraga nangna khoibu tandoriba ibui kaidene lekai myam horaga tandringaidane yam thuna chakro chalo
Ningthouji wadu tabada sanahanbidu nokpu noklai. Ahayo nokpu nokningi. Hoi bema nangi na chedo aikoi su pamde. Nama phawbidune ikai khangdaba. Ichasidagi paisa mayam loksinbikre. Noina hojibakne paisa pidrabanina. Noigi hingkose aikoi gi oiba tare. Lekai mayam kaugadaba kauro thengnarage. Hello yumba angang pet laubisna harise nang taraga leirido karigino. Noi mayam kaidori imungda changlaga leiribo potchai singse hondoro moigi mapot singsidi pujakisanu. Loyumba su mamaido onthoklaga nupa singdron silaga. Noi kana yengle imungdagi potchai singse thugayo mi ushtaba khanganidana. Tumina leiramba nupa mari manga dusu imungda paishilai sayonbadu thongjindura leplaga. Aikoi yumda changba yaroi nakokdu thugayura. Loyumbana sayonbagi lengjumduda khangin illaga. Angang nang kari khange chatho chalo nama na paru korucho nafi narol fo aina thonbiraga ushtaba. Sayonbadu tunghalaga khongap amani halli Ningthoi su chensilaklaga loyumbabu khangin illaga. Nupi phangdaba nangonda koina firo lebiu haikibro nangni yumsta laaga tetharaba natro. Loyumbadu sawningmada loire Ningthoi da mamitu kharap yenglaga. Atukyam lushtaba khangani dana noi. Asi haraga loyumbadu yam thuna imungda changsinkhre aduga imungda leiriba upu kangthon singdu chingthokpa horai. Ningthoi ga sayonbaga su chensilaktuna nupa singdu khamdoi yumjawda leiriba pochai singdu mangolda thangdokpa horakpaga lekai gi mi singsu chensinnarai nupa mana changsilaktuna. Kari no noina tawshibo wagi wachumna ngangnaba yadabra aikoi mayam lerise kari oina ui itei maga tachawga su leiba ude angang ani khak leiba yumsida noina tawse. Loyumba su khumlai. Lodkraba midubu ngairaga leikidro noina ngamladi hojimai paisa du piro aikoi kari store. Nangi paisa toli haidunabu migi mungda leiriba pochai chingthokpa yabro lekai palise phagiro. Sanahanbidu khumlai. Lekai da paisa tondabanina lekai dadi haifam thoktre khanjariba somgi na thau leite aikoi su haina khiba matamdo ngairisini moina piraktabagi yumsda leiba yaroi haibani. Hoini adu tachaugai teimaga laglaga warido fajana sanaraga to hojikti angang ani khakta leibanina imungsigi pot amata khudona sokpa yaroi. Noigi darka tade kanano ai thingadabla changlo nangak sumle leithake. Hai noigi dori ka amasdagi pochai singje thangdoro yumsi so lonsilamlaga chakhrage swaida kuina leiningde. Loyumbagi wadu tabada lepaga leiramba nupa singdusu laizagi kada changba haukhre. Ningthoi su kapna kapna kaduda changlaga laizagi isai iba dari du kolaga hi kapi. Sayonbasu pailaita mangolgi ukhok tenduda ngaraga mangolda thangdorakliba pochai singduda yenglaga kapi. Lekai gi nupaduna yam thingzabani adubu migi mapot tonbanina mathantaga ngangnaba ngamde upai leite yengduna lei. Tanjadura sanahalsu masamana ifa faraga matha sana changlai. Lekai mayam omsinduna leirambaduda masadu pakhatna khonglei thuna changsilai. Mapa lakpa ubada sayonbadu fuk haugatlaklaga sumangda chentharai mapagi makhutu pairaga kapli kapli. Baba nang ngasai kai kadai chalubano aikoi gi yumse ibai loyumba hoigi oirani aikoi gi phamunga loina chingthoi amta khamu lawo baba chimchai khoi ni khamba ngamdre. Sanahalsu sayonbadu nungaitane yenglaga tablap khumlai. Ipagi sayonba se kapkano masi pumnamakse nangi namaduna thokanba ngaktani. Wafamse icha ani khangdanaba ipa yam kanna honabani adubu ngamdre. Ipa na lairaba oirubana migi mapot babana singba ngamdre. Ipa icha khoi hum moigi paisa se singba ngamdre phawdi matam kharadi yumse thadoktuna chatpa tabani. Sayonbadu ingangakna baba. Ningthoi su mapagi manakta changsilaklaga. Baba, imana tauramliba mayam sibu karino ai yumse thadoktuna chatpa ngamloye baba. Asi hairaga lebak makhada tutharaga kaptuna leikre sanahalsu famtharaktuna Ningthoigi makoktuda tapna nanthabiraga. Si kapkanusi aduga matung manau nangi namadusu aigi mangda palakano ngasi mungsina kangkhong charibase namanani. Ningthoi kaplaga lerano se haugalose phiron chaklon loisilu chatnaba tawrsi. Baba chatpa yaroi. Tungdagi hairakliba khonjeldu tabada sanahaldu ngakna mamaidu khanglei leithorai. Ranbirga punsibaga leptuna leirami sayonbana oina khangkau kaurai. Ibai sayonbadu Ningthoi don silaga chimcha sinupasine aikoi chechaubugi baido. Ningthoi su punsibadi yenglai punsibagi saban murti duga setiba dress duga masa falap leplaga leirambadu ubada sanahaldu khautak chai wa ngangba ngamde
tingak yengduna lei punsibasu sanahalgi manakta changsilak Baba, moigi lupa kaya tonbagino. Sanahaldu thak na khumlai. Lak ama makai. Punsibado haifet chinglaga nokladna. Lupa lak ama makai gidamak sumain tawba. Khangnima. Baba, kaisum khaluno. Ai tawge. Asi hairaga punsibado imunglomda changsinki. Ningthouiga sanahalgasu ngakna yengnaduna lehawi. Punsibasu imungda changlai. Loyumba harisi kanano. Khonjeldo hautana hairai. Loyumbado fallaga thorai. Aine, nangna kanano? Punsibadu nofit tawraga wahi amafau haidabi loyumbagi manak nakna changsilaktuna loyumbagi mamaida khupakna muktang kalapna thai loyumbadu khangpre khangi. Hai, nangumbana aigi chada khut thaba yabra? Asi hairaga sanahanbidu punsiba tamna chensilai sanahanbidu yaushilakringai punsibagi khutta tingthoraklaga aduga lepu haibagum ingit tawrai. Thongna fana chensilakpa sanahanbisu punsibagi mataududa khong thangjinba ngamde chaplepi. Loyumbasu mamaidu fat hangalaktuna punsibada khupakna thagi tawrai. Punsibasu yam thuna khutna maduna loyumbagi makhuttu khangfa faraga makhuttu leithoi. Loyumbasu chainadu khangba ngamda khonjaldu kalapna laurai. Sanahanbisu machagi matau yengba ngamjada makhoina neklakpa misingduda onsilaga. Karino, noina lepaga leidubo, noi mayamdagi nupasina ngambro, chensilaga phuba ngamdabro. Nupa mangadusu sanahanbigi yathang matung ina chensilai punsibasu khonjal hauna laurai. Napunsido jelda lebra kiradi chensilakano. Punsibagi wadu tabada nupa mangadusu chap lepi punsibasu loyumbada usitana yenglaga. Nangi lupa lak ama makai khaktugidamak migi asuk chawba yum ingkholse nangna oibiyabro. Asuk chawba ingkholse nangi paisaduga onabiyagadro. Khanglau laurai punsibadu aduga loyumbagi makhuttu khangta thadoi loyumbasu hanba leite khonjaldu kantakna hairai. Imungshigi nang kana orige yum ingkholsiga aigi paisaduga chanadrabsu lawba tare nang kaidoge haibano. Ingkholsi nang laurage hairagana aigi paisado tha amagi sendoi hapaga hojimak singlo. Loyumbagi wadu tabada punsibadu tik noklai leiriba mayamdusu punsibada ngakni yengnei sanahanbisu muktana hairai. Yam phauki daine paisa palubadagidi angawbadongna noksinabana kanaroi aikhoi paisado yam thuna pithokpiro chachakhrage. Punsibasu sitana loyumbagi manak nakna changsilaklaga. Ahanbada aisa khana takchagi adumna khangbidraba mali. Thangwiban kendragi MLA khoirakpam nandugi machanupahan khoirakpam punsiba laizagina mapuroiba aduga sumangda lepliba baba sanahalsina aigi kubok nangumba thutlawba ngangamana aigi kubokta tanbana tiklo. Nangi lupa lak ama makai ni haibana tro thamgi sendoi duri tokro aina hujik lak ani pigani tawbatabu nang yungi mi kanamta leitri migi mungda pochai chingthoklambai damak hayengi numita police station dana sana khangna lakki haibra natragana hujik chayi bu pochai singse hanagi mafamduda mafam chana thanamlaga aigi kuboki makhong kolaga namaga nangala le haiduna khurumgira khalo nangi apamba ma nangi paisaduri hujimok pirage. Asi hairamlaga punsibadu mamaidu fat leithoklaga gam chatkre punsibagi wadu tabada loyumbadu masadu tarang chatkre. Ngasai makai makhau pongna nganglamba sanahanbidusu kapli tawraduna. Hai, noi mangoldagi pochai singse hanagi mafamduda mafam chana mukta thamu jel changba ngamloi. Nupa singdusu afing afaigum pochai singdu thangjinba haunaki loyumbadu hojipau machi lengda manglaga dumak leptuna lei. Tanjadu da punsibaga Ranbirga su changsilai punsibadu sanahanbigi manakta changsilaga. Ranbir, paisado sendoi thogibai masdo ina khusinabiyo. Ranbir su paisa hapa khawdu sanahanbida pi sanahanbisu makhuttu thak nikladuna khawdu lawi punsibana. Ima hoina haiba paisado pizari hayeng police station da lengbirake hairagadi lengbigiba yarima. Sanahanbidu kirup punsibadi yenglaga loyumbagi manakta changsilaklaga. Loyumba Midi mantri machani ekhoina mukluba ngamlo se lao nang mamada khurumlamlaga yumda khara thuna hankrasi. Asi hairaga sanahanbidu loyumbagi makhutu pairaga chingi loyumbasu paileita punsibada mamitu fairap yenglamlaga mamagi matung inaki. Punsibana tawriba mawngdu ubada leikaigi miyam singdusu chibon amana amada chirol tawnari nupi amana. Laizagi nupasidi pura hero ni ko. Nupi amana amu hoine film maline. Laizase maraiba amna phai magi thabadu tanthokradi phadawni.
ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯃꯥꯃꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯛꯁꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯨꯛꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯊꯣꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯟꯁꯨꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯅꯤꯡꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯟꯁꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯨꯔꯕꯅꯣ ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯃꯤꯃꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯔ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯣꯁ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯀꯞꯄꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯍꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯍꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯐꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯦꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯀꯁꯦ ꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯅꯦꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯣꯊꯕ ꯍꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯩꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯔꯟꯕꯤꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯆꯩꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝꯗꯨ ꯍꯨꯛꯅꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯨꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯅꯥꯃꯗꯨ ꯁꯛ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯗꯗꯥ